Сайд-Ахьмад. Сайд-Ахьмад. Хьан верза вистхила? Вистхила? Яьккхина. Дала декъала йойла, сагӀа Дала къобалдойла. Амин. Бо бисинчарна иман, собар лойла. Со дала дезаш ду. Хьедара вай. Вистхила. Да-да. Конг. Алло. Алло. Хьайн луъург. Безаман нуьсур йолуш ю хӀара. Безаман нуьсур йолуш, тӀаьхьа болчарна хир ю. Иштта велларг да а везаш, сагӀаш дӀадоьрзу. Вайна, хьуна, суна тӀекхочун дерг ду. Дера ду, Дала мукъ лахь. Роман, шу ма олий? Дала къобалдойла, Дала декъала веза марха, марха дикка. Дала декъала веза. Аслан. Ала. Дала некъ тӀехь бойла. Акраман, дӀа ма вала. Хьо. Молди. Ала.